Ini pegas kan? Ya apa ya? Untuk api penikul aja jenuh. Pegawe itu bang. Ya. Oh, ada tabu. Cakap ni, cakap ni. Ini ini. Ajo ngeliat apa ni Mail? Ya ipan kau. Ah, sengaja. Sengaja je je pajak jenuh ku tu kau ni ku mak nimbal. Jo, hari jam disa siap ni kedua kau kau. Segok kau gawe. Wah, gas. Dan yang duit mau ni, bang, nyak buat perlu bang, kilo tolong. Ah, ini punya medo-medo kosong. Perasa aku lagi uhat. Kebiasaan enggak medok kosong kotak kukuk kosong. Dan yang itu tudung peseris bang. Ah, betul. Yang duit lima bodoh. Mana kau ada 75. Nggak perlu kan? Yang beli pensil. Pensil apa? Pensil sana, biasa sana. Yang pakai pensil 2B deh. Pakai ngisi ulangan semua toko deh bang. Kapan? Ya oke, getah lah. Meno kau dah 75 kali Sabtu, tapi kali Kamis kau dah. Kali Kamisnya kali Kamisnya nyau. Ya kali Sabtu berarti. Kali lagi. Kamis, Jumat, Sabtu, sawai berarti. Yo, malam Minggu menggerep dan Minggu menggerep kau dah. Kepala Sabtu apa Minggu menggerep? Oh, ini Sabtu, kita kan menggerep Minggu. Malam Minggu, malam Minggu. Minggu menggerep. Malam Minggu. Iya. Ya 50, kau dah 75. Seriusnya saya bang. Ya selain hak Batak ataupun rentenirnya nganak-nganak ke duit. Hak Batak-Batak kena maksudku nya ngilu tulung pai. Tapi temondo ya. Ani maksudnya malam Minggu. Iyo. Lebih nak kita pakai mone. Paham ya udah lebih pakai mau beli rokok. Kira lebih nih. 25. Tapi lenyak sing ngilu lebih yo. Ya pengeni lo, pengeni kau beli ko. Ya cerita-cerita jemaah hulu. Pinjam duit jemaah Arman mak bakal kena kimak lebih ya. Berarti ke 50? Kalau aku 75. Yo. Siapa? Ngajak ngunduh lepang. Benar-benar ya lagi ngobrol sama Bang Arman. Ngunduh lepang. 50 nengok kau dah. Lepang ada uncuk ke metod ngajak ngunduh jok ke sini lau-lau nam. Iya modal kau paham lah nyaten ke. Juang ada ke metod ngajak ya lagi lau-lau aduh. Ya serius makasih nih Bang ya. Ya jadi kan nih. Ya malam Minggu minggu menggerep. Minggu menggerep. Kalau aku 75. Tidak usaha aku dah nya. Iyo ya usah. Kalau api kau ni. Ilin masalah api kau nya aja perlu. Iya tetap kebayaran kau nolong sepakai beli pensil 2B bang, pakai beli pensil 2B. Dan cuma ya. Sana ada ulangan. Agak lomba gambar 17 Agustusan je. Iyo aku cak injuk mak yakin nya aku. Cak mak yakin. Ni kunjuk berat mun ni benar. Mau dia 75. Kemak kejigoh yang ini solusi. Ini ini solusi terbaik zaman iku. Ah. Sabtu lebih ataupun malam Minggu kan duitnya ada loh ko. Pira mau lo nih? 75. 75. Kini ni kudang berat ga. Coba lu aku pe duit nah. Coba duit je no, duit je no. Ya anak aku pinjam. Iyo, pandainya. Coba keji. Kini jisa kan ngeringan ku niku lah dan ngelamun garis. Iyo, anak aku pinjam duit 50. Iyo, nya pandainya kado diinjam niku 50. Lo 75. Iyo, katanya niku ringan coba. Misalnya ngeringan ku niku lah jaga niku jadi beban pikiranmu 75.000 tuh. Nah, ikan kan niku katanya ngedok utang 75 yo. Yo. Nah, kejigawo. Kenyi niku ringan ngoloh ku nelo. Kenyi niku mak lamun ga nah. Nah, baca kenyi oh, bayar ku pamit nyak 50 jadi sisa hutangmu selawi lagi. 1.000 lagi. Selawi yang ngoloh lagi. Niko. Oh, oh. Celo. Muan woi. Eh. Kapa mas, ya kan ni kepakai oleh apa lo bang masa? Iyo nyau, benar kan ni kuliah kan ni Sabtu, benar ni kuliah lebih sesak 75.000 selamun lah. Bayar kau je? Iyo bayar kau 50 nah, berarti hutang lo 25 lagi. 25 lagi, jadi mak susah ga maksudku. Ya saya nulung lah nyau. Iku sa kudu tutulong kinang maan na penyana. Kita nggak lagi bingung bang, masa yang nginjam kebayar kau langsung weh? Iyo kan keji lo, niku kan nginjam, hamu harga ngolok 75. Benar aku bayar kau 75. Oh. Masa kan itu bayar getah 25 nah? Jak harga niku lamun ke bayar benar sesaknya baca ki 75 na pakai sebarang niku nyepok. Jadi sisanya selawi lagi. 50 kau. Ah, 25. Banyak nudik manyau. Niku penyana banyak nyudik korek. Ya, apa? Iyo len rentenir len nyau. Maksudnya kenyi ni ko nagaw coba. Bayar ko go 50 na. Beno ni ko selawi ni beno. Yang bayar. Oo, benar. Ya kadu kepak mak Sabtu debi ataupun malam minggu kapan go seuat ne 25.000. Namun sa di anak-anak lagi 25.000 nah. Biasanya lelo mereka. Namun kena kau, yo Bingung manom. ya bang, kau bang. Muat manom, muat kerja kau selawi lagi. Yo ini. Pas kan ini tuh kan eh? Pas lah. Pas semua Nang nando nando il ko pada muat. 25.000. Ada muat bang bang. Ni ku jaga susah benar 25.000 nah, 50 nah. Terus tegambo yang dah mo. Nah muat benar nak kau ya. Benarnya nah, benar. Kepak mak Sabtu debi kapan-kapan kau ni kau seuat eh. Lelo bang. Tolong pe bang masa ko kena bang. Ruangan.